ada kisah orang nih bisi anak berempat, guru kampung bisi anak 4 laki-laki, masukkan ke empatnya ke majelis ke pesantren, cukup tahunnya disuruh bulik. Abahnya hendak ngetes kemampuan anaknya nih, kiau kainya, panggil kainya, menyaksikan cucuk piannya kayak pak. Sekalinya oh janang abah kam baca kitab nina nang penuhannya kalau baca kitab presiden janang anak penuha kada bisa bahaya baca kitab ini, bukan ganal kitabnya aja abahnya, kitab halus saja, sekalipun halus bahaya kada bisa aku baca. Pemajabahnya ikam lawasnya di pesantren apa naik ikam ulah, maka kada dapat baca kitab nang halus apalagi nang ganal. Oh janang anak aku bahaya jadi punduk kada mendalami kitab, kada aku mendalami ilmu dukun mendukun. Nah jenang abah kenapa ini masuk pesantren keluar jadi mbah dukun, sarik abahnya uja kayaknya anakmu kada usah disariki, kaina ada aja tuh manfaatnya, walaupun kada dapat berkah duduk di majelis pasti ada manfaatnya, jangan disariki, jangan menyesal ikam. Walaupun anak jadi mbah dukun bulik tapi tamatan pesantren. Ikam jabahin angka 2 pulang nah baca kitab nih bisalah. Sekalinya kada bisa jenang anak pulang, kenapa ikam ulah lawasnya di pondok kada bisa, aku bahaya belajar masalah patri mempatri. Jadi kalau ada rinjing bucur ku tampali, ada panci bucur ku tapal, ada kuantan bucur ku tampal, ada wadah banyu bucur ku tampali, jongkong bucur ku tampal. Kenapa jabahnya ikam masuk pondok keluar jadi tukang patri? Sarik abahnya, oh ja neneknya kada usah disariki, berkah di majelis ilmu ada aja tuh kaina berenai takutan on kainya. Suruh nang ketiga pulang, ikam jasidin baca kitab nih bisalah, kada bisa juga. Oh ja abahnya napa ikam ulah di pondok lawasnya kada bisa baca kitab, aku bahaya di pondok belajar ilmu terabang. Nah jadi abahnya hendak jadi mak lampir sih kong nih, kan apa bisa terabang. Tanya nang terakhir, ikam nang terakhir jawabnya nah harapan abah sikong lagi. Ikam ni kada bisa juga baca kitab, lopot abah. Sakalinya kada bisa juga. Oh jenah abah napa ikam ulah, aku bahaya di pondok belajar ilmu panah memanah. Nah jadi Arjuna sikong ni juga. Kenapa masuk pondok jadi pemain Arjuna? Sekalinya minggu berganti minggu, hari berganti hari, bulan berganti bulan. Di masa itu zaman kerajaan, raja kehilangan anak gadis yang cantik jelita, kada dapat mencari di mana, lalu maulah sayumbara siapa yang mendapatkan anak raja dengan selamat maka dikasih hadiah istana 1, dan kalau dia laki-laki maka menjadi suaminya. Maka bujang A4-nya nih berunding lah nang B4 bading kayak pebang aja kita umpat sayumbara aja. Oh janang abang sadar diri lah dek, kita ini kan orang tamatan pesantren, mana bisa bersaing di luar sana. Oh janang ading kan abang mbah dukun. Coba pang di dukun nih jasidin, di mana anak raja tuh? Janang abang iya jual deh. Ambilnya baskom isi banyu, tabur bunga 7 rupa, baca mantra, sekalinya mencungkung anak raja. Di dalam baskom tadi di sebuah pohon dibawa burung Garuda, tapi pohon itu letaknya di sebuah pulau. Dalam bayangan baskom tadi petunjuknya kayak itu. Kayak apa kita mengambil? Jangan ading gampang, kita menyatar jonggong perahu nang halus tuh kita catar, kita berempat menyeberangan ke sana, menyatarlah perahu kecil namanya jonggong. Sampai di tengah laut jongkongnya bocor. Nah jangan abang matian, kita matian. Jangan ada yang tenang. Aku kan tukang patri. Tampalnya jonggong dari selamat sampai ke seberang. Sampai ke seberang berunding kayak apa mengambil anak raja di pohon tuh. Jangan ading dosa khawatir, aku kan bisa memanah, biar ku timbak burung Garuda. Pastinya melepas. Jangan abang mau lepas anak raja gugur mati. Oh jangan ading dosa khawatir, aku kan bisa terabang. Abang tinggal panah itu Garuda, kena aku terabang menyambut. Begitu dipanah anak burung Garuda, jatuh anak raja, terabang nang paling bungsu. Akhirnya anak raja jatuh di pangkuan anak paling bungsu.
Pertanyaannya, siapa yang mengawini berempat nih? Oh jenang abang, aku yang mengawini. Kenapa? Sebab lah aku dukun. Mun kada aku dukun ini mana tahu tempatnya. Oh jenang ading mun kada aku tampal perahu, mau apa kita? Matian. Oh jenang ading, amun kada aku timbak bunga Garuda kada melepas. Jenang bungsu mau kada aku sambut jadi tapayan aja tuh. Ini aja jenang abang, nah kita mau suara ulang aja. Muasarah bahasa orang majelisnya walaupun bertangkar tapi hujungnya akor juga. Hadenge jenang abang, aku mimpin musyawarah. Ikam deng bisa terabang, siapa beri duit semalam waktu mundok? Abah. Ikam deng bisa menampal perahu jongkong, siapa beri duit? Abah. Ikam deng bisa memanah, siapa julungi duit? Abah. Jenang adeng, abang bang jadi mbadukon, siapa julungi duit? Abah. Kalau begitu sepakat saja kita anak raja nih julung ke abah aja. Maka abahnya nih lawas dorendah janda keren. Alhamdulillah jabahnya ini pang rupanya manfaatnya ternyata menyekolahkan anak, menghadirkan di majelis, berkahnya dunia dan akhirat. Fa'akulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang ulun muliakan, utamanya kepada para habaib, para syaraib, tuan-tuan guru, wabil khusus sahibul hajah, pimpinan majelis Al-Habib Iqbal bin Ubaidillah Al-Idrus beserta uminya, seluruh keluarganya, dan Habib Zainal Arifin beserta guru kita Kiai Ruhuddin beserta guru kita Ustadz Hasanuddin SPDI. Tidaklah. Beserta tuan-tuan guru lain yang tak dapat saya sebutkan satu persatu, yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih saya sampaikan kepada pimpinan Sahabat Abdullah Al-Antaqi rahimahullah. Beliau berkata dalam satu makalahnya, khamsun hunna min dawa'il qalbi. Ada 5 macam perkara yang dapat dijadikan obat hati agar hati kita tidak kena penyakit hati. Yang pertama, mujalasatu sholihin. Obat hati kita supaya menjadi baik, supaya menjadi terang, supaya menjadi tentram hidup. Yang pertama obatnya mujalasatu sholihin. Mau duduk bersama orang-orang soleh. Majelisnya orang soleh itu ay huduru majalisil wa'zi wa ikhbaris sholihin. Majelisnya orang-orang soleh itu ada 2. Yang pertama, majelis-majelis yang mendatangkan nasihat, yaitu majlisul ilmi wa zikri. Majelis dibicarakan ilmu dan masalah berzikir. Maka itu orang hadir di majelis ilmu itu adalah obat hati segala-galanya, agar hati kita ini jangan selalu sedih, agar hati kita jangan sakit. Perintah Allah dalam Al-Quran yang dimuat oleh Imam Al-Ghazali rahimahullah di dalam kitabnya, ujar Sidin, Allah menyuruh kita hidup nih ada 2 aja. Yang pertama, hidup jangan sedih hati, jangan sakit hati. Dalam keadaan bagaimanapun jangan sedih karena sudah ada yang mengatur. Beras murah biar aja, nyior murah biar aja, pinang kadah berharga maraha, sawit murah maraha, seorang kada berkabun juga biar berjual gambong ha. Apa kaitannya? Kita ini hidup jangan sedih. Amun takdir kita sugih aja tuh. Yang penting berdoa, berusaha, jemput rezeki itu dijemput.
Bila kada dapat berarti ngintu pangambat kita. Bila dapat itulah rezeki minallah. Jadi rezeki itu sudah ada. Setiap kita lahir ini ada dua yang pasti. Satu pasti ada rezekinya. Yang kedua pasti mati. Bila rezekinya habis mati itu. Bilanya hidup ada aja tuh rezekinya. Rezeki itu ujar Imam Syafi'i ibarat bayangan. Kemanapun kita pergi bayangan umpat. Coba lihat kita tulak dari rumah ke sini umpat bayangan. Ini hari panas ada bayangan kita. Karena bila kita bulik umpat juga bulik. Ada sejarahnya orang tulak ke pengajian bulik ke rumah bayangan tertinggal di pengajian. Tersangkut tiang listrik ada. Setiap kita nih bayangan ikut. Tapi kalau bukan bayangan kita, berlari kita mengejar kada bakal dapat. Kada bakal dapat. Hendak kita harapkah, hendak kadakah? Apabila rezeki kita sampai aja tuh. Walaupun kita mengharap, amun kada rezeki kita kada dapat. Makanya kita nih jangan mengharap-harap. Berdoa aja, bekerja aja, tapi jangan terlalu mengharap ambeturang. Tulak ke undangan jangan mengharap hidangan. Betahlil aja. Orang betahlil aja. Orang berdoa baamin. Disuruhi hidangan makanan. Kada disuruhinya bulikan. Dudi biar mengundang pulang jangan tulakan. Selesai. Untuk apa hidup sedih hati? Kada usah sedih. Amun takdir kita kada sugih berhimat begawi itu bang. Pinang 23.000 untuk kami sana harganya. Tapi awak kada berkebun. Ya pak. Ada tanah kosong 5 hektar kada bertanam. Lalu tabaslah tanah 5 hektar tadi. Tanam pinang. Berbuah labat pinang dipanen 5 ton. Sekali dijual 3.000. Dihitung-hitung habis bayar upah. Dia ada lagi. Mana duit 20.000 sekilo, mana kali 5 ton 100 juta, mana angka. Memang kada takdir sugih. Semalam pinang mahal awak kada berkebun. Sekali berkebun pinang murah. Yang mahal sawit, tabang din pulang pinang tanam sawit. Berbuah sawit labat murah pulang nang mahal nyiur. Tanam din pulang sawit, tabang din sawit tanam nyiur. Berbuah nyiur labat sakalnya murah pulang yang mahal kopi. Tabang din pulang nyiur tanam kopi. Alhamdulillah kopi berbuah labat harganya mahal pas sidin mati. Loh kok, nah kenapa sadih hidup? Aduh sadih, Nang kedua Allah menyuruh kita hidup ini sibukkan diri dengan ibadat. Apa saja, dalam keadaan apa saja kita sibukkan diri kita dengan ibadah kepada Allah. Sebahagiannya hagin hadir di majelis ilmu, sebahagiannya hagin wirid. Nang hari ini majelis ilmu iya, wirid iya. Dan ini adalah bernilai ibadah. Maka itu ujar Nabi, man salaka tarikan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tarikan ilal jannah. Barang siapa yang menempuh jalan untuk hadir di majelis ilmu, kita masing-masing menempuh jalan ke sini nah, hadir di sini nah, untuk menghadiri majelis ilmu dan majelis zikir, maka Allah mudahkan jalan kita menuju surga. Maka bersyukur kita nang sudah melangkah ke tempat ini, yakin dengan hadis Nabi ini bahwa saat ini kita sudah dipilih Allah mudah menuju jalan surga. Maka itu kata Imam Abu Hurairah radhiyallahu an, hadirnya di majelis ilmu membicarakan tentang satu bab ilmu saja, itu kata beliau ahabbu ilaina min alfi rak'atin tatawu'an. Saya lebih senang dapat pahala hadir di majelis ilmu semacam ini daripada dapat pahala sembahyang sunat 1000 rakaat. Siapa yang sanggup sembahyang sunat 1000 rakaat sekaligus? Model kita dia ada harapan. Itu tingkatan wali. Yang kita nih 1000 rakaat dia ada harapan. Tarawih 20 rakaatnya banyak nang mencilat. Malam pertama 15 penuh masjid, 16 ke atas hilangan. Ada orangnya datang ada jauh, ada duduk ke intang sini pak.
apalagi nasarat 1000 rakaat ada harapan. Tapi hadirnya kita di tempat ini lebih baik dari itu. Ada bahkan yang mengatakan lebih baik daripada mengantar jenazah ke pemakaman 1000 orang. Hadirnya kita hari ini pahalanya lebih baik mengantar jenazah 1000 orang. Padahal dalam hadis mengantar jenazah ke pemakaman pahalanya sebesar gunung. Kalau 1000 kali gunung bukan tanggung-tanggung. Kabila kita mengantar jenazah ke pemakaman 1000 orang, orang mati jarang, apalagi berdiam di kampung kayak ini, makin jarang orang mati. Apalagi sekampung dia 20 orang. Mun hari-hari mati 20 hari juga tutup kampung. Ada orang lagi kampung arwah ngarannya. Tapi kita hadir semacam ini pahalanya ternyata luar biasa. Kenapa? Karena selamatnya amal harus berilmu. Kalau kada berilmu amal kada selamat. Ada kisah kawan ulun, orang hanya belajar sembahyang berempat sidin. Jadi latihan beimaman, sekong jadi imam, 3 makmum. Rupanya dalam sembahyang tadi nang jadi imam tadi perut sakit, hendak bakantot. Ditahan sidin. Alhamdulillah berhasil, bakantot kada bersuara. Tapi berbau. Baunya ini terhambur sampai kena hidung bertiga. Ada sekong kada sabar bersurah. Siapa bakantut nih jasidin. Jadi jenang sekong menasihati orang kada boleh berpandir. Orang sembahyang tuh kada boleh berpandir jenang sekong. Oh jenang ketiga, untung aku kada berpandir jasidin. Sama ya pada waluh berjarang juga. Nang menahan kantut batal, nang mencari bau kantut batal, nang memadahi orang batal juga. Yang untung aja batal juga. Pada untung jadi kada berpandir dah. Tapi sama pada batal. Kenapa? Karena kada berilmu. Ada orang mun beilmu ni lah, mun tersalah bisa mikir. Tapi mun kada beilmu tersalah kada bisa mikir. Orang ni sembahyang di rumah mintuha tersalah. Sembahyang subuh imbah kawin hendak bermalam di rumah mintuhaan. Nah, dikira minantu mintuha penyembahyang pada asli kada. Dikira mintuha minantu penyembahyang pada sama asli kada juga. Cuman saling sangka baik. Nang minantu sebelum ke rumah mintuha menukar panduan azan. Dibaca tuh panduan azan tuh. Allahu Akbar 2 kali kan itu. Asyhadu an la ilaha illallah 2 kali. Oh nyaman aja sidin nih. Lakas imbah aja sidin. Jadi subuh pertama bade dahuluan bangun. Alhamdulillah tadahulu minantu. Habis wudu minantu azan. Allahu Akbar 2 kali aja sidin. Wah jamin tuha mantap minantu ko nih. Sanggup menyingkat belakang tanda umpat imam. Sekalinya merasa minantu mintuha di belakang, minantu membaca Fatihah belagu habis-habisan. Nang mintuha kada mau kalah jo belagu jo amin. Asik balalaguan sembahyang. Ternyata sembahyang subuh talimpua menjadi 3 rakaat. Sudah imbas sembahyang mintuha bertakun, kenapa nakjah maka 3 rakaat sembahyang subuh? Janang minantu bertakun, memangnya bahja di kampung ini berapa pasaran sembahyang subuh? Ada tahu di pasaran orang? Oh janang mintuha biasa orang pasaran 2 juga. Mohon kayak itu bahagia karena terlanjur 3 subuh nih. Berarti subuh esok kita serakaat aja lagi. Itu ngarannya orang kada berilmu. Mestinya sudah tersalah ini sudah nang dudi jangan lagi. Ini sambung pulang serakaat, maka amalnya kada sah. Nang terlanjur 3 sah karena kada ingat. Nang serakaat ini nang bermasalah karena kada berilmu. Makanya kita lah senakal apapun anak masukkan di majelis. Latih ke majelis latih. Tapi bulik majelis macal guru aja marah masukkan ada aja tuh manfaatnya. Ada kisah orang nih bisi anak berempat, guru kampung bisi anak 4 laki-laki masukkan ke empatnya ke majelis ke pesantren. Cukup tahunnya disuruh bulik. Abahnya hendak ngetes kemampuan anaknya nih, kiau kainya, panggil kainya, menyaksikan cucuk piannya kayak apa. Sekalinya oh janang abah kam baca kitab nina.
nang penuhannya kalau baca kitab sidin. Hujan nang anak penuha kada bisa bahaya baca kitab ini, bukan ganal kitabnya aja abahnya. Kitab halus saja, sekalipun halus bahaya kada bisa aku baca. Pema jabahnya ikam lawasnya di pesantren apa naik ikam ulah. Maka kada dapat baca kitab nang halus apalagi nang ganal. Oh janang anak aku bahaya jadi punduk pada mendalami kitab pada aku mendalami ilmu dukun mendukun. Nah janang abah kenapa ini masuk pesantren keluar jadi mbah dukun. Sarik abahnya ujak kayaknya anakmu kada usah disariki kaina ada aja tuh manfaatnya walaupun kada dapat berkah duduk di majelis pasti ada manfaatnya, jangan disariki, jangan menyesal ikam. Walaupun anak jadi mbah dukun bulik tapi tamatan pesantren. Ikam jabahnya yang kedua pulang nah baca kitab nih bisalah soal kalinya kada bisa aja anak pulang kenapa ikam ulah lawasnya di pondok kada bisa aku bahaya belajar masalah patri mempatri. Jadi kalau ada rinjing bucur ku tampali, ada panci bucur ku tapal, ada kuantan bucur ku tampal, ada wadah banyu bucur ku tampali, jungkong bucur ku tampal. Kenapa jabahnya ikam masuk pondok keluar jadi tukang patri? Sarik abahnya, oh ja neneknya kada usah disariki. Berkah di majelis ilmu ada aja tuh kaina. Berenai takutan on kainya. Suruh nang ketiga pulang. Ikam jasidin baca kitab nih, bisalah. Kada bisa juga. Oh ja abahnya napa ikam ulah di pondok lawasnya kada bisa baca kitab. Aku bahaya di pondok belajar ilmu terabang. Nah jadi abahnya anak jadi mak lampir sih kong nih. Kan apa bisa terabang? Tanya nang terakhir, ikam nang terakhir jawabnya nah harapan abah sikong lagi. Ikam ni kada bisa juga baca kitab lopot abah. Sakalinya kada bisa juga. Oh jana abah napa ikam ulah? Aku bahaya di pondok belajar ilmu panah memanah. Nah jadi Arjuna sikong ni juga. Kenapa masuk pondok jadi pemain Arjuna? Sakalinya minggu berganti minggu, hari berganti hari, bulan berganti bulan. Di masa itu zaman kerajaan, raja kehilangan anak gadis yang cantik jelita, kada dapat mencari di mana, lalu maulah sayumbara siapa yang mendapatkan anak raja dengan selamat maka dikasih hadiah istana satu, dan kalau dia laki-laki maka menjadi suaminya. Maka bujang A4-nya nih berunding lah nang B4 bading kayak pebang je kita umpat sayumbara aja. Oh janang abang sadar diri lah dek, kita ini kan orang tamatan pesantren, mana bisa bersaing di luar sana. Oh janang ading kan abang mbah dukun. Coba pang di dukun nih jasidin, di mana anak raja tuh? Janang abang iya jual deh. Ambilnya baskom isi banyu, tabur bunga 7 rupa, baca mantra sokalnya mencungkung anak raja. Di dalam baskom tadi di sebuah pohon dibawa burung Garuda, tapi pohon itu letaknya di sebuah pulau. Dalam bayangan baskom tadi petunjuknya kayak itu. Kayak apa kita mengambil? Jangan ading gampang. Kita menyatar jonggong perahu nang halus tuh kita catar, kita berempat menyeberangan ke sana, menyatarlah perahu kecil namanya jonggong. Sampai di tengah laut jongkongnya bocor. Nah jangan abang matian, kita matian. Jangan ada yang tenang. Aku kan tukang patri. Tampalnya jonggong dari selamat sampai ke seberang. Sampai ke seberang berunding kayak apa mengambil anak raja di pohon. Jangan ading dosa khawatir. Aku kan bisa memanah. Biar ku timbak burung Garuda. Pastinya melepas. Jangan abang mau lepas anak raja gugur mati. Oh jangan ading dosa khawatir. Aku kan bisa terabang. Abang tinggal panah itu Garuda, kena aku terabang menyambut. Begitu dipanah anak burung Garuda, jatuh anak raja, terabang nang paling bungsu. Akhirnya anak raja jatuh di pangkuan anak paling bungsu. Pertanyaannya, siapa yang mengawini B4 nih? Oh jangan abang, aku yang mengawini. Kenapa? Sebab lah aku dukun. Mun kada aku dukun ini mana tahu tempatnya. Oh jangan ading mun kada aku tampal perahu, mau apa kita? Matian. Oh jangan ading, amun kada aku timbak burung Garuda kada melepas. Jangan bungsu mau kada aku sambut jadi tapayan aja tuh. Ini aja jangan abang, nah kita mau suara ulang aja.
muasarah bahasa orang majelisnya walaupun bertangkar tapi ujungnya akor juga. Hadengi jenabang aku mimpin musyawarah. Ikam deng bisa terabang siapa beri duit semalam waktu mundok abah. Ikam deng bisa menampal perahu jongkong siapa beri duit abah. Ikam deng bisa memanah siapa julungi duit abah. Ujanang adeng abang bang jadi mbah dukun siapa julungi duit abah. Kalau begitu sepakat saja kita anak raja nih julung ke abah aja. Maka abahnya nih lawas dorendah janda keren. Alhamdulillah jabahnya ini pang rupanya manfaatnya ternyata menyekolahkan anak, menghadirkan di majelis, berkahnya dunia dan akhirat. Itu baru di dunia, belum lagi akhirat. Luar biasa hadir di majelis ilmu. Maka itu kata Imam Sufyan bin Uyainah, lam yu'ta ahadun ba'dan nubuwah syai'an abdal minal ilmi wal fiqhi. Tidak adalah pemberian Allah kepada seseorang yang lebih utama setelah pangkat para anbiya. Pangkat para anbiya paling utama, tidak ada setelah itu kecuali punya ilmu dan paham fikih. Orang kalau hidup berilmu, paham fikih, gampangnya, kasarnya ma'akali orang gin boleh. Ada kisah di Jawa Timur sana katanya, ada orang hendak berkorban sapi seikong orang belapan. Kenapa? Sebab karena anaknya banyak. Orang bahari ikan belanak masak wadi, banyak anak banyak rezeki. Kalau wah ini ikan belanak masak kuning, banyak anak nambah paning. Apa nama paning? Anak ada masih dilarang keluar malam, kemarian keluarnya malam bulik. Jangan abah kenapa ikan keluar malam, kan abah kada muliakan aku kada keluar malam kada bahagia, aku keluar kemarian cuman bulik malam. Marah aja nak baik kamu nak keluar malam tapi bulik jangan tengah malam lah, sekarangnya beisukan nyer bulik. Kenapa jabahnya maka kesiangan mama bang jangan dimuliakan bulik tengah malam, jadi aku beisukan naik bulik. Parah lagi. Hendak berkorban sapi seikong orang belapan. Hayanya kawal lo kayak naik mobil di kajal. Datang ke guru, boleh ke guru ja kami berkorban sapi seikong belapan, ja guru kada boleh. Mau kada boleh guru aja kada jadi ai. Daripada berjalan seikong baik berjalan beremian aja. kan korban tuh agen kendaraan. Ada nyaman pulang ja anak tertinggal baik beremian, kesiannya marah surangan bedudi, marah lambat sampai asal berimbayan. Marah aja guru itu pang dalilnya. Cari-cari ternyata ada mendengar cerita Kiai Tuha begana di satu kampung. Kiai Tuha ini kada pati dipakai orang lagi, kada pati diundang orang. Tuha bang sudah ya ngapa aja barang Tuha atau kada pati dipakai kada. Sepeda gin Tuha kada pati dipakai, mobil Tuha kada pati dipakai, mogok di jalan. Bini gin Tuha kada dipakai juga. Lagi apa bae tuh Tuhan manggah ya. Lalu didatangilah Kiai Tuha tadi, datangi, bolehkah guru kami berkorban sapi seekong belapan? Uja guru tuh boleh hai, nya guru Tuhannya ada kelebihan, boleh hai jasidin. Aja guru orang sana kan membolehkan, kada jadin boleh hai, ada aja dalilnya. Mun itu guru aja aku jadi berkorban sapi seekong belapan kaina hulo jasidin. Aku hendak bertakon, anak menang paling halu itu ganal kah sudah? Belum guru aja. Belum pang balir lagi tapi hendak juga berkorban. Nya sunat berkorban do kan menunggu balir. Tapi hendak tadi pang. Ujian nang kiai perlu ikam ketahui. Anakmu itu kan haloi randa. Sapi itu kan tinggi ganal. Otomatis kan anakmu kada kawa bakal yakat naik ke atas gitu. Mai guru aja jangan tertinggal anak ulun. Ulun ada punya usul aja guru, ikam menukar kambing seikong. Hagen kaluncatan anakmu naik ke atas tuh. Nya orang bungol kau jadi bubungoli. Masuk pikirannya, bujur juga guru nih. Akhirnya berkorbanlah sapi seikong, kambing seikong orang belapan. Tetamu pakainya masih. Jangankan belapan, sapi seikong orang 10 boleh asal tambah kambing 3. Orang 20 boleh tambah kambing 13. Ini namanya kiai berpolitik namanya. Jadi kalau ada kiai berpolitik ada apa-apa asal tamu aja pakainya. Tapi kalau ada berilmu, makali orang, bujur makali orang, ada kisah kawan ulun. Nang berkisah tuh matian orangnya dah. Kita tinggal kisahnya aja lagi. Ada orang bakayuh jongkong. Bakayuh jongkong berdua. Sekalinya melihat paring
paring tuh hanyut dibawa ikan rupanya unjun. Mun pian kada paham unjun pancing, mau kada paham pancing unjun, mau kada paham unjun pancing, mau kada paham pancing unjun. Habis waktu, wabillahi taufik lagi. Nyaman jadi penceramahnya supaya cukup setengah jam. Imbah ini kita lilang pulang sedikit. Pakai paring di kapung sidin disasah dapat, tangkap paringnya, angkat. Dalam kisah ternyata ikan tapah 5 kilo. Ulun kadewani mau ubah ikannya karena kisah ikan tapah. Padahal di sini banyak haruan. Amun ulun mau ubah kisah, ulun yang berdusta. Amun kada diubah, amunnya berdusta, sidin yang berdusta. Ulun menggini aja. Menggini orang berdusta. Dalam cerita sidin tuh asli 5 kilo sidin menyambat. Bingung nang berdua nih. Diambil, dibuang. Hendak dibuang, sayangnya ikan tapah 5 kilo. Itu di atas ikan bawong dah. Mahal. No kami sana ada bawong. Sini banyak bawong. No kami liornya aja. Lior bawongan. Jadi bingung dia. Diapai nih, diapai. Ikan tapah ini diapai. Akhirnya bawa ke kiai. Guru nang telanjur dipanggil guru, tapi ilmunya kada cukup. Datang ke situ bertakon. Kayak paling guru jangan nasib ikan nih. Hendak kami bulikakan unjun siapa? Julung ka ihak loko adul ampunnya. Julung ka adul loko ihak. Ada tahu? Hendak dibuang sayangannya. Hendak diambil kayak apa status ikan nih? Halal kah haram kah? Oh ya guru tuh haram hukumnya. Tapi kami dapat walau dapat jiden, tapi unjun orang. Tapi unjun tuh hanyut jin undi orang ya ampunnya jiden. Sarik sidin. Bahali guru aja sayangnya. Ancaman guru aja cakanya boleh, hendak ulun tatak dua. Sebelah buntut hagin kami, sebelah kepala wan hintalunya hagin pian. Oh, aman dibagi dua kena hulo aja sidin. Ulun aja memang ada kemarin tuh udah membaca kitab bab bagi membagi. Tapi belum tuntong jasidin. Coba pangikam hading sini aku masuk ke kamar holo membaca manuntong akan kalau ada kaulnya nama bulihakan. Sekalinya kada lewas keluar amun dibagi dua bulihai jasidin. Itu namanya kiai loka. Kenapa? Karena tidak cukup ilmunya. Maka ilmu ini benteng. Makanya rata-rata orang wali itu mesti berilmu. Kada mau jadi wali kada berilmu. Nang kita hauli ilmunya luar biasa, nang kita hauli amalnya luar biasa. Kita jangan memandang keramahnya aja, tapi kita pandang apa yang dimiliki sidin. Sidin senang dengan ilmu, sidin senang dengan amal, sidin berakhlak mulia, mengikut akhlaknya Nabi. Kemudian sidin berlaku tawadu, sidin baik sangka dengan sesama orang Islam, dan sidin pemurah kada pemarah. Maka rata-rata para aulia itu adalah pemurah. Makanya kita haul dihadiri di tempat aulia Allah karena beliau adalah pemurah. Maka kita hari ini bermurah hati, manukari banyu, manukari hintalo, maandak duit dalam surban, syukur-syukur kena ada lilang, biar kita ikut jejak langkah para aulia Allah supaya kita bujur-bujur mendapatkan berkah nang kita hauli. Orang pemurah itu ya Nabi as-sakhiyu habibullah walau kana jahilan. Sekalipun kada alim tapi pemurah Allah sayang. As-sakhiyu habibullah. As-sakhiyu qaribum minallah, qaribum minan nas, qaribum minal jannah, ba'idum minan nar. Maka itu kata Nabi, orang yang banyak menghuni surga itu dua aja. Pertama husnul khuluq, yang kedua wasakha. Orang baik akhlak, meniru akhlak Nabi, hubungan dengan Allah baik, hubungan sesama manusia baik. Nang kedua adalah orang nang pemurah. Orang nang pemurah lah nang paling banyak menghuni surga. Ini nang pertama. Nang kedua, majelisnya orang-orang soleh itu. Nang kedua, wa ikhbari solihin, mendengarkan manakib-manakibnya orang-orang soleh. Itu obat hati. Kenapa? Karena wali itu bergaya jadi obat. Ada kisah Habib Soleh yang berkisah Habib Bakir pernah membawa sidin ke tempat kami. Murid pian kah? Murid sidin
Nah, Habib Bakir zaman dulu ada namanya Habib Soleh. Habib Soleh ini terkenal wali. Ada orang abahnya kena stroke lama, lalu hendak minta obat karena doanya selalu mustajab. Minta didoakan abahnya supaya tidak stroke. Bawa duit 1 kopor. Sudah datang ke sana, Habib, tolong doakan abah saya supaya tidak stroke lagi. Kalau bisa, Bib, saya kasih uang 1 kopor. Kata Habib Soleh, buka kopornya. Dibuka ternyata uang sepenuh di kopor itu. Kata Habib Soleh, panggil santri, tolong tumpahkan ini uang dalam kopor. Sudah ditumpahkan, longgok di satu tempat. Kata Habib Soleh, ambil korek api, kita bakar saja duit ini. Begitu diambil korek api hendak dibakar, sekalinya nang lumpuh malacung melukopi duit tadi. Habib, tolong Bib, jangan dibakar Bib, kami tok mengumpulkan Bib, jangan dibakar. Oh ya Habib, kada jadi masuk dalam kopor, bawa habulik duitnya. Kenapa? Ikam sudah wagas. Takajut bener sembuh. Maka itu aja ada nenek kami kayak kami lumpuh lah, aku kajut ya, mati langsung juga. Lain wali, makanya gawi wali jangan dicela, jangan ditiru. Ada namanya Imam Ahmad Badui. Imam Ahmad Badui ini waliullah luar biasa. Birasulillahi wal badawi, luar biasa orangnya. Itu dalam satu cerita kiai kami, Imam Ahmad Badui itu ketika meninggal dunia hendak dimandii, bangun berbuat mandi seorang. Hanya berebah, menurut fikih kalau ada mayit mandi seorang sah hukumnya. Ada wajib lagi kita hidup mandikan, tapi ini jangan ditiru. Kalau ini ditiru tahambur bukahan orang. Ada bakal dimandi orang lagi, ada bakal dibungkus orang, jelas ada orang mati jadian ngene. Itu kata kau ditiru. Sidin tinggal di satu tempat, kada suah becangol di masjid, kada suah becangol, kada suah datang, kada suah muncul sembahyang di masjid, bahkan Jumat kada datang. Lah orang kampung kan bingung, kenapa tuan guru ini kada datang? Lalu kada mau langsung menanya, cari guru nang tuha pada sidin. Coba pian takuniakan Imam Ahmad Badui. Ini takut nanti jadi contoh kepada nang lain. Kenapa tuan guru kada sembahyang Jumat? Datangiakan, namanya Imam Syakik. Tulak mendatangiakan. Sekali mendatangiakan, oh ya Imam Syakik, ya Syekh, kenapa sempian kada ikut Jumat bersama kami? Oh ya Imam Ahmad Badui, uskut anta ya Syekh. Pian berdiam aja, jangan dilanjutkan pertanyaan karena kada kau jawab. Orang sama-sama hebat menurut bulik sidin. Sekali bulik sasat, tak masuk ke hutan. Padahal tadi hutan dede, aku kenapa masuk hutan? Lah bisa kiang santang kita masuk ke hutan kemarin. Tapak ulong zaman menyihir. Untung ada kuncung putih. Makanya begitu kiang santang datang ke sana, Habib Alwi gelarnya kiang santang. Beliau datang ke Kuala Tungkal ceramah di Masjid Utsman, maka saya yang mendampingi. Jadi ulun ceramah pertama, sidin kedua. Kenapa? Karena kiang santang harus dikawal kuncung putih. Nah, jadi saya bilang dengan Habib Alwi, Bib, sempian kiang santang, saya kuncung putihnya. Saya semobil dengan beliau. Saya tanya, kok bisa terbang? Kenapa? Sekali sampai di situ, diserbu orang kami. Orang puluhan ribu yang menghadang. Begitu turun mobil, Habib Alwi di belakang, ulun di depan. Kada berani keluar. Macam mana keluar? Saya nak ngomong sama Habib Alwi, Bib, gunakan ilmu kiang santang. Terabang aja. Tapi kata kawan, terpaksa saya jadi umpan. Saya yang keluar berdahulu. Jadi orang kada tahu kalau di dalam tuh Habib. Maka ulun yang dikapungi orang. Baru ini keluar. Hanya sampai ke satu tempat. Jadi waktu itu malam saya berubah gelar. Yang biasa Afgan berganti kunjung putih. Sesat di jalan tidak masalah. Cuman mikir di mana sembahyang. Waktu sembahyang sampai sudah. Di mana ada azan tapi masjidnya ada tahu. Sekalinya kada lewas tetamu orang berpakaian serba putih, bersih. Kata kiai kami, itulah Nabi Haidir. Maka kalau kita ketemu orang berpakaian bersih putih, kata guru yang kami yang satu, cepat bersalaman, pegang ibu jarinya. Kalau kada betulang, buka muntung supaya diludahinya. Karena kalau diludahi oleh Nabi Haidir dapat ilmu laduni, namanya ilmu ma'rifah, itu ilmu laduni. Tapi kalau diludahinya cuman bersalaman holo, jangan bebasing buka.
Kalau kayak subuh nih kena bertamuan orang pakai serba putih langsung banganga ludahinya sekalinya Haji Udir ada bakal alim lain orangnya sekalinya dapat masjid orang sudah azan tapi belum kamat puji-pujian makanya no kami sana mengambil itu di Pekalongan puji-pujian dulu baru kamat nunggu imam. Ternyata imam yang ditunggu sekali datang siapa imamnya ialah Imam Ahmad Badwi. Jadi imam di situ habis sembahyang jemaahnya hilang, masjidnya hilang, hutan hilang, pas di depan rumah seorang. Paham Sidin? Berarti Imam Ahmad Badwi sembahyang di masjidnya para aulia Allah. Makanya di kampung kita kalau ada orang kada mau ke masjid jangan ditakut-takuni. Kalau wali kayak juga wali murid kah, wali apa kada tahulah. Makanya kerja wali kada boleh ditiru dan kada boleh ingkar supaya kita dapat barakahnya. Dan ini adalah obat hati. Jam berapa dah Guru? Nah, jam 11 lewat dah. Yang kedua obat hati saya sambung pada episode berikutnya. Kita ada lilang sedikit, mudah-mudahan walau sedikit pertemuan kita mudah-mudahan Allah berkahi, amin Allahumma amin. Demikian lebih kurang minta maaf, wabillahi taufik wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khairan, terima kasih kepada Kiai Haji Fakhruddin Nur.